Khuazaram kip ummi dawtmi nulepa unau hna nan dam cio hna maw? Lengcung tlang channel in lunglawm in kan i don hna. November nali zanlei thawngchimnak cu kan ot ṭhan cang lai. Kan chim dingmi tlangtar cheukhat hna cu CDF Lautu nih Pu Sai Hmung an thah timi kongah CDF Lautu nih thil sining le an thah lonak kong cu cathanh an chuah. Media ah ralhrang pawl bomb puahhnawh an tong i minung pathum an thi. Kutke kiak in hliam a tuarmi an tam. Khin U zong ah ralhrang le Pyisawṭhi pawl cu PDF ṭangṭi phufonh hna nih an doh hna i ralhrang lei in minung pariat an thi. Pakistan ram Prime Minister hlun a simi Imran Khan cu meithal in an kah timi le a dang ramchung i a cangmi kahdohnak kong he pehtlai in thawngthar kan theih khawh tawk ka rak chim lai. Thawngchimnak lei kan luh hlan ah Lengcung Tlang channel hi Facebook lawng si lo i YouTube zong kan neih caah kan YouTube te zong subscribe na kan tuah piak rih lo a si ahcun subscribe te zong rak kan tuah piak ve ding kan in sawm hna. Thawngchimnak lei kan lut hna lai. Chin ramkulh kong ka rak chimh hmasa lai. CDF Lautu nih Pu Sai Hmung an thah timi kongah CDF Lautu nih thil sining le an thah lonak kong cu cathanh an chuah. A pakhatnak CDF Lautu cu hramhram in uknak a latu ralhrang hna telh in zeibantuk hramhram uknak hmanh a hram in phawi vial dingin 2021 May nali ni ah rak dirh Rak dirh a si ni thawk in kan unau Chin dothlennak ralkap hna he ṭangṭi in ralhrang hna he kahdohnak vui 70 leng kan tuah cang i kanmah CDF Lautu chungin aa hliammi ralkap minung 33 tiang an phan cang. A pahnihnak, CDF Lautu nih An tlaihnak hmunram cu Chin ramkulh i hmunlai hrawng a si i dothlennak a tuah cuahmahmi ralkap hna le tualchung mipi hna him tein an um khawhnak ding caah a biapi ngaingaimi hmunram a si caah chakkaih 11 kan tuah i a dang Chin hriamtlai phu hna nakin ralrin deuh in le fek deuh in chakhlainak kan tuah i phorhmi thilri chekpiak ti bantuk, CV form lak ti bantuk le CDF hna nih Theihpinak ca ti bantuk kha kan tuahmi cungah a lung a tling lomi mipi cheukhat kan i hmuh hna caah kan lung a nuam lo ngai. A pathumnak CDF Lautu nih dothlennak chungah ralhrang hna thah le fimtawl dah ti lo cu dalan hna, dothlennak a dokaltu hna, mingia thlaitu hna le ralram ah tlaihmi hna cu Thihdan pek timi phung kan ngeih lo caah a ruang tampi in kan tlaihmi hna minung 50 hna cu an i tlak ning tiin sual kan phawt hna hnuah kan thlah ṭhan hna. A palinak CDF Lautu nih tlaih in dantatnak kan pekmi cungah U Sai Hmung zong hi aa tel ve. U Sai Hmung kan tlaihnak a ruang hi pistol meithal pakhat i tlaih in Sapaw khua pal in khual a tlawngmi mipi hna cu MATC MDF Chief Commander nih mathahnak nawl le meithal kahnak nawl a ka pek tiin a tlerhkhonh lengmang hna tiah khuami hna nih CDF Lautu sinah atu le tu report an rak tuah. Kanmah lei nih a ser lak colh loin sau ngai kan ngiatthlai hmasa. Hmunhma thianhhlimhnak kan tuah dingin Sapaw khua kan phak lioah khuami hna nih report an rak tuah ṭhan caah U Sai Hmung i a inn ah lut in sakhlainak kan tuah tikah pistol pakhat, walkie-talkie pakhat, kuan kuan sri he 2022 October na kua zanlei suimilam 3 hrawngah kan rak tlaih. A panganak U Sai Hmung kong he pehtlai in CDF Lautu nih kan i ngeihmi phungning tein serhhlainak kan tuah i MATC MDF sinin meithal kahnak nawl an ka pek mi cu a hmaan ko tiah a phuan caah kan tlaihmi a hriam cu kan fimpiak hnuah suimilam 48 chung kan hren i 2022 October na 11 zanlei suimilam 3 hrawngah kan rak thlah ṭhan. A panganak U Sai Hmung cu kan thlah ṭhan hnuah inn lei a kirnak lamthluan ah a chungle he zong an i tong i zarhkhat a rauh hnuah MATC MDF sakhan ah a phan i cuka ahcun a um tiah thawng kan theih. U Sai Hmung a ruak kan hmuh tiah MATC MDF nih an thanhnak hmun cu kanmah hmunram he mengtung 50 tluk aa hlatnak hmun a si lengah kan rak thlah ṭhan ni 2022 October ni 11 ni caan le a ruak kan char tiah MATC MDF nih an thanh ni 2022 November nikhat ni caan kap hnih karah ni 22 aa thlau i U Sai Mung thah a ton i a thihmi hi a hmaan ko a si ahcun MATC MDF kuk chungah a cangmi thil a si. A pasarihnak CDF Lautu hmunram chungah ralhrang nih internet line an phih caah social media chung i kanmah CDF Lautu kong he pehtlai in a kaimi thawngpang diklo hna cu tuante ah kan tawlrel kho lo. Kannih CDF Lautu cu kan i tinhmi ralhrang pawl doh ding cu biatak tein kan ṭuan cuahmah caah kan thil tuahmi hna cu a caan ning tein social media chungah kan tar kho lai lo i Chin ramkulh cu ralhrang kut chungin a rannak in a luat khawh nakhnga kan unau Chin ralkap phu hna he ṭangṭi in dothlennak cu pehzulh in kan tuah rih lai tiah upatnak he thawng kan in thanh hna. A pariatnak CDF Lautu cu dothlennak ah teinak hmuh khawhnak dingah zeibantuk minung a si zongah zeibantuk miphun a si zongah dothlennak ah a nuamhtertu ding thil hna cu kanmah hmunram ah a tuahtu nan um ahcun dantatnak tuah dingin biakhiahnak kan ngeih cang caah kanmah hmunram ah dothlennak a nuamhter tu ding thil paohpaoh cu pehzulh in dantatnak kan tuah lai tiah an cathanh chungah cun an langhter hi a si. Madria ah ralhrang pawl bomb puahhnawh an tong i minung pathum an thi. Kutke kiak in hliam a tuarmi an tam. Khin-U zongah ralhrang le Pyisawṭhi pawl hna cu PDF ṭangṭi phufonh hna nih an doh hna i ralhrang lei in minung pariat an thi. Mandalay ramṭhen Madria peng ah ke in rallam a sermi phu hnih le Thawlaci mawṭaw in a rami phu khat, an zapi in phu thum hna cu November na thum zanlei suimilam 2 tluk ah Nasu me ah ṭawlhai phu hna nih bomb in an puahhnawh hna caah ralhrang lei in minung pathum an thi i kutke kiak in hliam a tuarmi an tam tiah Bu Nasu nih cun Yangkung Khatit Media ah a chim. Hitin bomb puahhnawhnak hi kanmah Nasu me ah ṭawlhai phu le Dawngsette phu hna i bawm in kan tuahmi kahdohnak a si tiah a chim chap. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in November na thum zan suimilam 8 le a cheu tluk ah Sakan ramṭhen Khin-U peng Yuatit-kung khua in Impekwe khua hna ah umhmun a khuarmi ralhrang hna cu hriamnam ngan in vui sarih tiang an kah hna. Cutin an kah hna caah ralhrang le Pyisawṭi pawl cu bomb kan tlarhnak an phan i kan puahhnawh ṭhan hna caah ralhrang minung panga a hmun ah an thi colh tiah Khin-U peng thawngfiang thanhtu phu hna sin cun theih a si. Cutin bomb puahhnawh a tongmi ralhrang hna nih cun hriamngan le hriamhme hna cu kahthlorh in an kah lengah Khin-U khua hrambunh in ummi ralhrang hna zong nih hriamngan in kah an bawmh ve hna i kaphnih karlak ah minute 20 tluk hrawng kahdohnak a chuah caah ralhrang lei in minung pathum an thi chap i a zapi in a thimi hna hi minung pariat a si tiah an langhter. Hitin kahdohnak a tuahtu hi KSO phu nih hruai in KSO ṭakhuai pakhat, Dawngsette LDF KU, Khinu Dog-Killer KDF, Future Hero KU, Bully Yung Local Guerrilla phu le KU, Luansuan nih LDF KU, Turing Sipmucu LDF KU hna i bawm in an tuahmi kahdohnak a si tiah theih a si. Pakistan ram Prime Minister hlun a simi Imran Khan cu meithal in an kah. Pakistan ram Prime Minister hlun a simi Imran Khan cu November na thum ah tuahmi cozah duhlonak langhternak hmun pakhat ah meithal in vui thum tiang an kah i a ke ah hliam a tuar caah sii-inn ah aa thlop. Imran Khan hliam a tuar nain a nunnak caah thinphang ding cu a um lo tiah Pakistan hrambunh thawngzamh hna nih cun an langhter. Mawṭaw in a kalmi midang hna zong hliamtuar an um caah lunghrinhmi pakhat cu tlaih a si tiah Pakistan cozah i chimphuannak nawl a ngeitu Maryam Aurangzeb nih cun a chim. Imran Khan hi a duhlotu hna nih hitin thah an timh a si lai tiah a chim chap. Tukum April thla chungah Prime Minister sinak in a tlami kum 70 a si cangmi Imran Khan cu Pakistan cozah cungah a lung a tling hrimhrim lo caah duhlonak a langhter i niruk chung lamzawhnak ah aa tel i mizapi hna zong thazaang a pek hna. Zapi hmai zongah dir in bia a chim. Hi meithal kahnak in hliam a tuarmi tampi an um i hi chungah Parliament mi hna zong an i tel ve tiah media cheukhat hna nih cun an langhter ve. Electric tlaih ruangah Pope Francis Ro Cung Nung a nunnak a liam. November na thum zanlei suimilam 4 hrawngah Mizoram Lawngtlai AOC ah electric a rawk i a remh cuahmahtu Pu Francis Ro Cung Nung cu electric nih a tlaih ruangah a nunnak a liam. Power le Electric Department Lawngtlai ah rian a ṭuan liomi Pu Francis Ro Cung Nung College sang i a ummi cu AOC ah electric a remh cuahmah lioah electric a nun caah a tlaih i District Hospital Lawngtlai khuapi ah an phakpi hnuah a nunnak a liam tiah theih a si. Pu Francis Ro Cung Nung nih hin control room lei ah chawnh in shutdown a zohfel hnuah electric a remh hi a si i a remh cuahmah lioah electric a nun caah hitin a tlaih hi a si. Pu Francis Lal Cung Nung hi Lairam Isua Krista Baptist Kohhran Mino Bu Zion Unit ah Assistant Secretary rian a ṭuan cuahmahmi a si i hitin vanchiatnak a ton hin a nupi le a fale pahnih cu a kaltak hna. A ruak cu November na thum zan kha khuadeipi a si hnuah nihin November na li ni ah amah a khua a simi Ceural ah an tlunpi tiah theih a si. Lawngtlai Power Division EE Pu Laldawng Liana nih cun vanchiatnak a ton cu amah le a department i poi an ti ngaingai i thil umtuning zohfel a si lai i thil dik lo a tuahtu cu amah le a cantawk in dantatnak pek a si lai tiah ngaihchiatnak kongah a chim. Executive Engineer hi zung herhhai ah Aizawl ah a phak lio a si i thil sining a theih le cangka in Lawngtlai lei ah a tlung colh ve. Kan hnu thla Lawngtlai pengkomh Rukua khua tlangrian ṭuannak ah Power le Electric Department an bawmh hnanak ah zaanghlei cawimi minung panga cu electric nih a rak tlaih hna caah minung pathum cu an nunnak a rak liam. Ralhrang zatilawng nih kahmi hriamnam ngen kuan ruangah tangthum a kaimi ngakchia pakhat a thi i minung pasarihnak tlawmlo hliam an tuar. Yakhan ram Chohdaw Kalatan tiva thluan hrawng i a kalmi ralhrang hna zatilawng pahnih nih hriamngan cu an kah ruangah Suipi tit khuate ah tangthum ngakchia a simi pa pakhat a thih lengah minung pasarihnak tlawmlo hliam an tuar tiah tualchung mi hna sin cun theih a si. Nihin November nali zinglei ah AA nih ralhrang tilawng cu an kah i ralhrang lei nih hriamnam ngan cu kah thlorh in an kah hi a si. Ralhrang hna nih a vi khatnak hriamngan an kah ah U Metu kum 86, Mah Mu Mu Nan kum 28, Mah Mu Mu Nue kum 35, Mah Na Na U kum 35 le Mah Lei Nue kum 35 hliam an tuar. Ralhrang hna nih hin chun suimilam 12 tluk ah a vui hnihnak an kah ṭhan caah minung pathum hliam an tuar i sii-inn lei ah an kalpi hna lio ah Mong Aung Min Nan kum 8 cu a thi. A dang hliamtuar minung pahnih hna tu cu Mah Nue Nue kum 22, Mah Khan Za Mu kum 11 hna an si. Anmah pahnih ahhin pakhat cu a nunnak caah thinphang a si tiah mibawm chantu pakhat nih cun Maxima ah a chim. Mong Aung Min Nan hi a lu ah hriamngan ci nih a peh caah rauhlo te ah a nunnak a liamnak hi a si tiah an langhter. Kan thawng chimnak cu mah vial ka ngol rih lai. A dih dongh tiang a kan zoh i a kan ngaitu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Len Cungtlang channel dirkamh i tha kan pe zungzaltu nan dihlak cungah lunglawmhnak bia chim cawk lo kan ngei. Nan dihlak chun ṭha mang ṭha u. Kan kir ṭhan lai, kan run inn chung tual ah, chungzing nu aw kan dirpi law, kan hruai ṭhan law, leng khat ṭhu vanva bang khin. Nuam thlai mai in kan leng ṭhan lai, kan tum a tlin te tik chun e, kan kir ṭhan lai.